Ngati kumene kuchifukwa ulendo uno zikusonyeza kuti kuna pitafike pa zaka 18. Now kungofuna kulimbikisana Malawi andi uthenga umenewo upita kuma district onse kuti chonde tikamakhala nthawi ya chisankho tiyeni tizikalembesa, tiyeni tizichita participate posankha atsogoleri amene azitiyendesera dziko ngati president. Malawi Congress ndamene ndithu wapambana kumeneko. Apa tipitenso dera lina ku Ntchisi komweko. Apa talowera ku Ntchisi West wayana ndipo umu ndi mmene zikuonetsera ndithu pa dashboard pathupa kumbali ya verified results kuchokera ndithu ku bungwe la MEC makamaka ku Ntchisi West. Tiyambe ndi atsogoleri mmene achitira ndithu kumeneko ku Ntchisi West. Ndiye mukaona pa dashboard yathuyi amene akutsogola ku Ntchisi West ndi Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Ndikumatsindika pamenepo kuti amene akutsogola ku boma ili la Ntchisi West ndi Dr. Lazarus McCarthy Chakwera ndi mavoti okwana 17,195 ndipo amene akubwera pachiwiri pawo ndi Professor Peter Mutharika ndi mavoti okwana 1,206.2 atsogoleri. Verified results. Tikati verified ndikuti sizisinthanso ndimene zilili ndithu mwina tipite kuma MP nyumba ya malamulo Ntchisi West kumeneko amene akusogola ndi Moses Chakana independent amene apeza mavoti 10,584. achiwiri Anderson Msonte Malawi Congress Party mavoti 5,884. pa number 3 pala Rosemary Sajalunda independent amene apeza mavoti 1,495. kenaka pali Mtendere Banda independent mavoti 1,210. chikangovutanso apa tizingopanga top 4. Victor Dioni amene independent apeza mavoti 709. Mtamandeni Kalilangwe apeza mavoti 168. Maria Pyson PDP People's Development Party apeza mavoti 76. koma tibwere kwambirira kuja tibwere full screen kuti chizioneka ndithu bwinobwino. tikapita ngakhale full screen iyo ndiye ndikutobwanya apa muona kuti yes amene akusogola ndi Moses Chakana. Now timanena kuti boma la Ntchisi MCP ikuoneka kuti achita bwino makamsogoleri wake achita bwino ndithu. komabe ukaona pa MP ku Ntchisi West anthu apanga prefer candidate woima paeka. So it will be interesting to find out kuti kodi Moses Chakana adali IMCP ndemina kuma primaries dachitika zija kumachitika zija kapena ayi adangoima ngati independent. We'll find out. Koma I thought that's interesting kuti MCP kumene achita dominate kwambiri achakwera. It would have been good for their party representation in parliament ana council kuti MPs zao also akuita use dominance yachipani kumatenga kumeneko. Most likely Moses Chakana muona kuti mwina adali ndi mbiri MCP kapena somehow mwinaso adaima nawo kumene pa ma primary koma yet to verify. So pakadali pano ndiye kuti tikhoza kunena zokuti MCP kumbali ya phungu ku Ntchisi kumeneko ali pa 1 pa 5 out of two constituencies awina ndithu kumodzi kokha. Nde tionenso kwina wayana unless if you have something to say on this. If you don't, we can move on to another constituency in Ntchisi. Ndilibe china chonena chifukwa ndimafuna ndione apa kuti kumeneko kodi mwati anatenga ndani. Ndiye ndikaona ku Ntchisi West muchaka cha 2019 amanda wina kumene kwa Ntchisi ku Ntchisi West ana wina kumene kutapita kwa MP kumene ndi Ntchisi North kodi tinali kuti apati mabwelera pa ukuti nayi tapita kale. Okay, ukutachoka kale ku Ntchisi North tinali ku West ku Ntchisi West Msondi amene ali achipani cha Malawi Congress. Yes. Ndiye oneka kuti panali tai chifukwa Moses Chakana naonso anapeza mavoti 284. Anaima so independent. Yes. So muona kuti just very quickly
zopasa chidwi chifuka amtendere chirapondwa sinaonepo apa. Going back, Anderson Msonthi apa taona ali pa number 2 anaima pa ticket ya Malawi Congress Party. Yes, 2025. Then panaimanso Moses Chakana apa alipo Moses Chakana ngati ndi amene apambana ulendo uno. So antawiriwa adalitai time yeah. Koma ulendo uno zikuoneka kuti there isn't much of a tie. They don't even need to do a run. Chifuka Anderson Msonthi mavoti awo akuposedwa ndi 4,700. Moses Chakana ali pasogolo ndi 10,584. Koma kumbali ya representation Anderson Msonthi amene ali MCP ndi amene akubwerera mbuyo. Amene wawina Moses Chakana ndi amene wayima ngati independent. Inanena apo kuyambirira paja kunena kuti chipani cha Malawi Congress madera ngati awa kweza kumatibula chifuka ndi kuchipinda kwawo. Koma chifuka chomakhala ndi ma independent kawiri zimakhala ngati zomwe zicha kukhale pansi ngati chipani chimodzimodzi ngati mwina kukhala ndi independent kwa Mutharika ku Palombe kapena ku Mulanje kuthyolo paja kwa kuthyolo ndengo kapezera kumene kucha muzifusa kunena kuti chachitika nchani. So kawiri nkhani zake zimakhala zomwezo kuti munthu uyo mwina adapangidwa chipongwe anthu amankonda anthu achipani oyendesa ndilire kapena tiyikepo tiyese wina nde nthawi zina zake tizisamalitsa kuti anthu akativotera ngati phungu kaya ngati kansala tiziona kuti kodi tikuchita zimene anthu kuderako akufuna. Chifukwa ngati tisakuchita zimene anthu asakufuna kuderako ndi zimene ndithu zimakhalira anthu amapitanso ukaponya voti pakatha zaka 5. Nde ineyo mukuyankhula kwanga pa zimene zachitika ukukuzi ndi zimenezo. Chifukwa nthawi zina zake timakhala comfortable kuti ayi kunoko ndi kuchipinda kaya ndi kwa DPP ndi kuchipinda kwa Malawi Congress nde ineyo ngati phungu wa kuchipinda kwa DPP kapena kwa Malawi Congress palibe sangavoterenso wina koma ineyo. Iyi ikhale phunziro kuti no, you have to perform mmene anthu kuderako akufunira kuti akupasenso voti ina. Ndimalize motero ineyo waya. Ayi zomwe kwambiri ndima yesa kuyang'ana ziwiri zitatu koma tizifotokozera tikamapitiliza. Mwina tichokeko ku Ntchisi West tipite dera lina la Ntchisi. So apa tapita madera ngati mukumbuka awiri tinali ku Ntchisi North. Ntchisi West apa tipite ku Ntchisi South. Ntchisi South tafotokozerani kuti chisankho cha president chaenda bwanji pa zisankho zimenezi malizansi amene talandira kuchoka ku Ntchisi awa ndi verified zosimikizika ndi bungwe la Malawi Electoral Commission koma uku ndi kuma presidential bwanji ndi kuma parliamentary bwanji titapita kaye ku presidential ku Ntchisi South. Dashboard yathuyi ikutionetsa ndithu motere mmene atsogoleri achitira ndithu ku Ntchisi South ndipo poyambirira pakubwera Dr. Lazarus Magathe Chakwera amene ndithu apeza mavoti okwana 20,981 ndipo zimenezi zikuyimira 87.8%. Ndipo iwowa akusiyana ndi wachiwiri wawo ndi mavoti okwana 20,042 ndipo pachiwiripo pali Professor Peter Mutharika amene ndi a Democratic Progressive Party ndipo iwowa apeza mavoti okwana 939. Pachitatu pakubwera Adalitso Kabambe ndi mavoti okwana 600 andawe. Pandawe anyamata asikana azimayi. Tena ngaifetea bambofi. Mwachita kokwana. Ndi nthawi ndipo mwepa. Wayana apanga maintain pa number 4 kumadera aphungu kwana atatu. Zikutanthauzanji zimenezi. Ayi ndati kumeneko apandaweyo anthu amawerengera. Kuti iye tikaona ngati sangakhale awa kenaka mwina bola awa. Apezako mafigala ndi 479. Andi tiziyamika kupeza tu vote ngakhale munthu mmodzi sipano leya ndikuuza kupeza vote ya munthu mmodzi sipano olo pang'ono anthu amazoona zopeka ndipo akhale 479 ndekuti ukuyesesa ndithu. Unfortunately ukachita compare ndi anzako 479 anzako akumatibula 20,000
ndekuti mwina anthu sangazayikumbukireso 479 unfortunately. Ndimafuna pamenepo pokuti kupeza voti imodzi angakhale tu nyumbamo kuti ayalikwena mati adadi kungoyima patsogolo kuti angavotera adadi ndani kuti adadi ndovuta kona kuti ulibe voti olo ndi nyumba mwako momwe nde wani ndi wambiri ndithu. Ayi zimachitika. Ine ndikumbukira nthawi ina kumudzi ankulanga akwamayi ndi ankulanga akwabambo onse ankayimirana ankafuna kuyima constituency ndi zinavuta chifukwa chibale amati inu takhani pansi mukambirane mmodzi ayime mmodzi akhazikike pansi ndakuti atakhazikike ndani ndi nkhani ina avuta anabwera kwa bambo azakhala kumene kuja ife timamvera ndithu patali kuti nkhani ikone inavuta nkhani kuweruza ndi mapeto ake bambo anga anangoauza kuti nonse kayimeni amene azapange decide ndi anthu. So chinali chisankho cha primary etu cha kuchipani ku primary nde apita kuchisankho cha primary ndi anthu anaponya mavoti kumene kucha nde mazulo anthu wina wabwera kuzapereka report kuti achunga azibalano achatu basi malizasi ndabweresa ndakuti ndifuna ndimve kuti kodi pakati pa uyu ndi uyu wawina ndani ndaonena kuti ambuye lungatongosola wonse apeza mavoti 33 aluza nkhonde inathera pomwepo and they became good friends. Chibale chili apo so nthawi zina umango asiya anthu kuti yayi pitani atakanene ndovota. Ndi mmene ndithu zikutionetsera pakadali pano ku Ntchisi South. Apa tichoke pa atsogoleri tioneno kwa aphungu kuti kodi achita motani ku Ntchisi South. Kumeneko kuli Peter Gamula ayima ngati independent mavoti 19,141. Kapachiwiri pawo pali Jeremoth Chirapondwa Amalai Congress Party mavoti 3,839. Kenaka Ani Makuta UTM pa number 3 ni mavoti 1,245. Violet Skava DPP mavoti 35. I think pamene pa ndimene za bondo mafunaja ndi awa ndiye kuti kumene kwa agawanso kumene timanena kuti kumene kupena MCP bwesa kumayesesa kuisa ntchito dominance imene ali nayo koma apanso kuoneka kuti yapita kwa Peter Gamula ndamene atenga. Your comment about that? I think ababa ndi chimodzimodzi zimene nanena zija wayana kuti sometimes we shouldn't be too comfortable kuti chifukwa chokuti kuno ndi kuchipinda kwa chipanichi anthu amakonda ichi ndiye kuti kaya kubwera munthu amene sakumukonda akuyimira ngati phungu akuyimira ngati kansala ndi anthu akangochonga pamenepo chifukwa cha chipani. Apa zationetseratu kuti anthu asankha ndithu malingana ndi mmene iwo wamaonera kuti uyu ndi amene atithandize. Ngakhale kuli kuchipinda kwa chipani cha MCP koma tikuona kuti phungu amene wawina kumeneku ndi wa independent koma nkutheka zikhoza kukhala zija omanena zija kuti kuma primaries osewa anali achipani chimodzi wina wapambana. Ndingokonza pang'ono Peter Gamula anali country director wa Mesekea bungwe limenelo ndingofuna kuti ndisalakwise country director wa Mesekea ndiye Mesekea Malawi analengeza chisankho chitango khala pafupi basi nkulengeza kuti ine ndiyima ndiye nkubwera munthu kukwapula mpaka na kuutenga MP fautenga tapo MP. This is verified. Is zosimikizika. Ababa, we can even congratulate him Peter Gamula honorable country director wa Mesekea apa ukalowa nyumba ya malamulo. So nthawi zina sikuyamba koma kusiliza kumene kumachita mata. So iwowa achoka ku NGO sector takunena kuti ku NGO sector kumakhala advantage yonena kuti umadziwa resource mobilization komanso ngakhale mobilization ya anthu inako mmene ungagwirisire anthu ntchito kuwayika m'malo oyenerera ndi zina zoterozo zonsezo expertise yake ndiye kumakhala kumeneko. I'm not too surprised kuti could have a country director wa NGO akutenga. Kunalinso constituency ina Zulo ndingotidzana amene timakamba za kumene anayima Jona Pankuku Baraka kumeneko wawina Dr. Fred Chapadoko nayenso country director wa Kasupe Ministries wa Dusanso
ndimakamba sonkhani yomweyo kuti anthu ama NGO nthawi zina amazakhala ndi ma resources amazakhala ndi zina zotero komanso pena paja makhala iwowa ndi ma impact areas so ukozana kuti ayi tipite kudera kwa kwathu wina ndi mutchulaso kompano samkawale kudowa samkawale anali ndi gulu lawo ngati company siyana kudera lawo itafika nthawi yokuti ayime ngati MP sizinavute chifukwa iwo ndoti amamanga zinthu kuyika madzi kuthandiza zina zoterozo ndiye kumakhala kuti mphamvu zimene wazipanga invest using my resources amenewo ukazamayima anthu sasiyanisa kuti izi za nthumba izi za bungwe amangoti bola samukawala amangoti bola Peter Gamula amangoti bola Dr. Fletcher padoko ndiye apapa wayana ndiye kuti tili pa 2 pa 5 yes ndiye kuti out of madera atatu amene tawunikira kuchokera ku Ntchisi ndiye kuti aphungu amene apambana kumene ku awiri independent mmodzi wa chipani cha Malawi Congress ndiye tilowereno ku dera lina ku Ntchisi kumene kuti tipite kuti Ntchisi East Ntchisi East kapena kumene kukhangati pali Ntchisi East ndiye pali Ntchisi Central East tipite ku Central East. So tikapita ku Ntchisi Central East kumene ku presidential ikutionetsa ndithu pa top 4 kuti kumeneku amene apambana ndi ndani nde izi ndizotsatira zotsimikizika kuchokera ku bungwe la Malawi Electoral Commission ndipo ku Ntchisi kumeneku amene atsogola ndi Dr. Lazarus McCarthy Chakwera amenewa apeza mavoti okwana 13,420 ndipo kumeneku amene anaponya voti ndi anthu okwana 18,696 ndipo pa 18,000 Chakwera atolapo ndithu 13,420 pachiwiri pawo pakubwera Professor Peter Mutharika amenewa apeza mavoti okwana 3,248 zimene zikuyimira 17.4%. ndipo pa number 3 pali Adalitso Kabambe amene apeza mavoti okwana 838 kuyimira 4.5%. ndipo pa number 4 pali Dr. Joyce Hilda Banda amenewa apeza mavoti okwana 498 kuyimira 2.7%. Nde wayana yes mukaonikira dashboard yathu imene ikuonetsera zikusonyeza zokuti ku Ntchisi Central kumeneku Chakwera ndi amene apambana koma akutsogola ndi mavoti okwana 10,173 Mutharika atolako 17.4% yokha ukhoza kulankhula zotani malingana ndi paja pamene tachokera paja kufika apa mwina amene angazapezeke kuti mwina mukufotokozera kwathu khangati kuti akusokonezeka mavoti a Chakwera ndi 13,420 achiwiri awo kumeneko ndi apita Mutharika amene apeza mavoti 3,248 koma Chakwerawo akusogola kapena kuti akupambana ndi mavoti 10,172 kuposa amene akuasatira a Mutharika mavoti ochuluka ndithu kumeneko nkhani yake ndi yomwe ija kunena kuti kuno uku ndi kuchipinda kwa MCP ngati panga chitike china chake ndukayika koma atseka these are the final results ukukuti apanga congratulate kuti awina nkhondo ili kuma MP kuma MP ukuoneka kuti akubesa kuma independent sakubesa uzipani zinayi akubesa kuma independent so tione kuti mwina kaya ku nyumba ya malamulo kumeneko zaenda motani ukaona kuma MP wayamba ndi Olipa Chimangeni Malawi Congress Party kumeneko awina congratulations Olipa Chimangeni mavoti 12,894 ndipo pachiwiri para Hudson Kamtema independent apeza mavoti 1,780 kenaka kumazabwera pa number 3 Charles Kacherekwanya independent mavoti 1,601 kenaka Charles Kasunda mavoti 1,579 awandi a DPP kumeneko alikonso ena McDonald Kachigunda Sawande 1,029 a UTM kenaka Ian Wilima mavoti 57
ndimaona ngati ndira kuisa zina linjalitali zedi mana ma letters 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 14 15 16 ai aMcDonald tigunda swande mwafika pa 11 tu ndinangoyimba kuti iye akuna kontingo siya sabat 17 koma tibwerere koyambirira Olipa Chimangeni mwina muike full screen kuti tiziona ndithu bwinobwino. Yeah, full screen yake ndi imeneyo. Mwina if you have any comment before lisana yankule mawango maliza before we go to another constituency. Mwina ndinene kuti ku Ntchisi Central East aonetsadi mphamvu zawo ngati kuchipinda kwenikweni chifukwa Olipa Chimangeni awina ndithu ndi 68.1%, which is a very big number. Komabe if we can compare where we are coming from kumene apita apambana kuja imeneyo imonesa kuti ndi landslide yeniyeni kwa Basi chifukwa kumene kwapambana ndi about 70 chakuti percent. Nde titero kuti ku Ntchisi Central East Amalawi Congress aonetsadi mphamvu zawo chifukwa chokuti phungu kumeneku wapambananso. Nde kuti tikamatenga za madera 4 amene tawunikira nde kuti aphungu awiri Malawi Congress ndi amene atola ndithu mipando kumeneku komanso independent awiri ndi amene atola mipando. Tione komaliza kumene tipiteko kuti kodi zikhala motani. Tionjezere kuti mai Olipa Chimangeni congratulations. Kufika 2030 kachitatu maya amenewa ali honorable kumeneku ku Ntchisi Central East kodi kukhala 15 years MP simasewera. It's not easy. Ndiye kuti umangokhala ngati mfumu ya kumeneku anthu amakudalira kwambiri chifukwa kuti pali madera ena amachita kunena kuti ife kuno sitibwereza MP sitibwereza ukafika pobwereza MP ndiye kuti kalipo anthu amawakonda amenewa. Mmeneso ndinanenera muja kuti ulendo uno zikusonyeza kuti anthu sakungoona chipani chimene phunguyo wayenda nacho komanso akuona kuti kodi munthuyo ndotani. Ndiye kuti Achimangeniwa akuthandiza ndithu ku Ntchisi kumeneko. Timalize Ntchisi. Kapena mulali ndicho yankhula tisanapite. Imene inali Ntchisi Central East. Apa timalize ndi Ntchisi East. Tijoke pa parliamentary tipite ndithu pa presidential. Tipite ku presidential. So tikapita mene atsogoleri achitira kumeneku ma presidenti ku Ntchisi East zikusonyeza kuti madera onse ndithu 5 Dr. Lazarus Magathey Chakwera ndi amene ndithu atsogolera apambana. Ndipo apa talembapo pa dashboard ipo mutha kuona kuti wina kungosonyeza kuti izi ndi zimene bungwe la Malawi Electoral Commission anena. Palibenso kusintha kulikonse kumene kungapezeke pamenepa. Ndipo akutsogola ndi Dr. Lazarus Magathey Chakwera ndi mavoti okwana 13,974, which is about 70.9% of the vote cast. Ndipo achiwiri awo ndi Professor Peter Mutharika amene apeza mavoti okwana 3,751 kuyimira 19.0%. Ndipo pachitatu pali Dr. Joyce Hilda Banda amene apeza mavoti okwana 581 kuyimira 2.9%. Ndipo pa number 4 pali Dalitso Kabambe amene apeza mavoti okwana 394 kuyimira 2.0%. Nde kumeneku zikusonyeza ndithu kuti yayi Achakwera apambana mmene tikuoneramo. Ndipo mavoti amene akuasiyanisa iwowa Achakwera ndi Peter Mutharika ndi mavoti okwana 10,223. Mwina ena akhoza kumadapo kuti kodi chifukwa chani mukumathaso kumasindika pa mavoti amene anthu amenewa akusiyanirana. Wayana tangofotokoza kuti mavoti awa amene anthu amenewa akusiyaniranawa ndi ofunikira bwanji kutsogoloko tikamaona at national level. Sono mavoti amene ukusiyana maka kwa Achakwera ndi Mutharika chifukwa tinkanena ngakhale pamene timapita ku chisankho kunena kuti komatu anthu amene akuoneka kuti ali pasogolo mphamvu kupimana mphamvu ndi Mutharika ndi Achakwera. Andi anthu ena ankalesa anthu ena ankakwiya ndi zina zoterozo mafe tinkanena kuti zioneka kuti ikhala kwambiri
mpikisano wa anthu awiri amenewo. Ndiye mukamapikisana ukakhala kunena kuti ndi dera tikubwerezanso kumene ukuoneka kuti uli ndi mphamvu, kumafunika kuti uzimposa nzako ndi mapoints ambiri. Ndingopereka chisanzo cha kusukulu. Ku skulu mukakhala kunena kuti mmapikisana ama student awiri, ndiye tekeze ndi ku primary kapena ku secondary. Ukamamposa nzako nkumadziwa zoti anzangayi amatha kwambiri masamu. Umaonesesa kuti masamu iwonso uzilimbikira. Ukaloweko ndithu masamu. Akamati iye wakhoza 90. Iwo zooneka kuti mwina wakhoza kumwina kaandika 80 or 79. Kuti akabwera ku history imene iye mamvuta. Iwo kamamenya 92. Iye akhale kuti ali 60 chakuti. Ndiye kuti game yakuyendera. Chifukwa ku primary kale amapanga total marks. Ndi amapanga total yonse. Mpaka bana amapanga base minutes. Amapanga base minutes. Ndi amapanga primary nacho kandikali. Ndi amanena kuti number 1 ndi wakuti, number 2 wakuti, total yakuti. So zimene zimathandizira pamenepo. Moti umatha kupeza wena onera kuti amangomenya consistently. Angomenya ka 70 sakumakhala 90. Example mwatengacho ngayi. Ku primary samaona kuti wabandula ma 90 angati. Komano amangoona toto. Amangoona toto. Oh, kodi iwe pa marks yako ni 520, wina marks yake ndi angati. Mwatu tokana number 1 utakhoza 0 masamu ku primary. Basi tu. Basi nimezi maendera. Boya ngati malikisi yako akuposa winayi. Chisanzo chimenecho chithandizire kumvesesa apa kunena kuti pamene akusogola ndi mavoti 10,000 achakwera, ma 10,000 votes yo zitakwathandizira malo ena. Unfortunately mukaona chimene chikumachitika nchonena kuti gap imeneyi 10,000 is not as big as mene akumamenyera Mutharika akapita kumadera amene akumasogola. Taonapo kumadera ena akumasogola by 80,000 ma districts ena ndi moteromo. So that will cause problems for Chakwera akamazapanga the final tally pa national level. Mwina tichokeko kumeneko tipite tikatere ndi kuti wayana takwangula Ntchisi yese. Madera onse 5 tamalizitsa ndithu. Kupita parliament. Ku parliament, ku parliament. Yeah, tipite no ku parliament. Tipite ku parliament.